Anamupha Bingu. Ayi. Anamupha ine titi kuti nkulu amene zinthu zimenezi akuzitenga kuti. Muli ndombo anaona amene anaphedwa. Abaleka ukamba okha sipita anakambaso kuti anamphandula Juice bale wake Bingu. Ndaonera ka video ka Dennis Mahata akunena kuti akukhulupirira kuti Bingu wa Mutharika anaphedwa. Anachulamo za Orange Juice menemo ananena kuti kaya akubanja ndizimene amakhulupirira. Koma lero ndabwera kuti mwina anthu anayiwala kuti Bingu anafa bwanji. Lero mundipase 8 minutes ndikulongosoleni chimene chinachitikira Bingu kuyambira kale. Okay, kani pompo ine ndili motobaya ndimakonda kuthamangisa nkhani ngati zimene zizi. Dennis Mahata ndimamfira ndimfana osatangini koma papa kukhala ngati sanawerenge document imene ndikufuna ndikuwerengereni. Paliso adayena amawerenga mapoemu naonso ananena kuti Bingu anafa ndi chimfine chani. Tiyambe tisanayambe tikumbusane za malamulo. Malamulo a dziko lino amanena kuti president akuyenera kulandira chithandizo cha kuchipatala chilichonse chimene akufuna. President's Salaries and Benefits Act imanena kuti president mkazi wake ndi mwana osakwanira zaka 18 athawalandira chithandizo chilichonse chimene akufuna. Ndi president in 2009 anasankha Dr. Dan Namarika kukhala personal physician. Analiso ndi Mrs. Tenjiwe Dise Mitawa amene anali nurse wa president. Amitawa anali achibale awo a Bingu kuzera kuchikazi I think. Imeneyo ndi background ina ndiyoti president anali ndi matenda oyamba anali matenda amene pachizungu amati hypertension imene anthu ambiri amayidziwa kuti ndi chani ndi BP. Okay, number 2 president anali ndi matenda a sugar amene pachizungu amatchedwa kuti chani diabetes. Ndi president anali ndithu munthu odwala koma akuti amazipanga manage zinthuzi. After all anapita ku Germany kumene anakagula machine za pamwamba zopangira manage zimene amadwala iwo. Komanso 1 week asanafe Bingu doctor awa in America anawayeza ndikunena kuti iwo ali ndi thanzi bwino. Okay, nkhani ya Bingu kumwalira kwawo tiyambire pa 5 April 2012. Ndi siku limene za Bingu anamwalira. Siku limene Bingu anali ndi ma appointment mbwerekete. Okay, tiyambire mamawa atazuka Bingu anadya breakfast imene amakonda kuita. Breakfast ya Bingu akaphika paja amakatenga munthu oyiyeza zina lake anali ndani Mr. Harrison Mackenzie Nkoma. Mackenzie Nkoma anapanga confirm kuti chakudya chija chili safe. Kupanga confirm kwake ndi kuti achiyeza ndithu. Nawo so adya pang'ono apa amadya maziwa yawo ichi. 9 o'clock president anakumana ndi a housekeeper aku State House Mrs. Elizabeth Mvinda kupanga discuss program ya masana ya siku limenelo. Okay, after breakfast president anapita ku office kwawo ndi security officer wawo Mr. Francisco Gideon. Okay, avaya ku office. President akhala ku office akonzekera kukhoza agenda. 9 o'clock presidential personal secretary wow Mr. Flora Mohara mkumva masane ndi anali okhaokha chakumene koko I think. Ana pita mu office ndikapasa mone ya Bingu. Bingu anali busy pa phone. A secretary ndikubwereranso ku office yawo. Okay, mama anali ndi ma phone call angati kodi. President anayankhula ndi State House press officer Mr. Albert Mungomo amakambirana zoti apange prepare speech ya Easter. Amafuna kupereka Easter message nthawi imeneyo mwezi wa April wa Kristu. Before 10 am president anayankhula ndi chief secretary deputy chief secretary Necton Mhora amapanga approve request yoti apite kunja ku chipatala ndikuti Necton Mhora nthawi imeneyo anali akudwala. Okay, mamawa president anayankhula ndi inspector general wa police Peter Mukito.
anayankhula za security ya ku ma presidential villas. 9:30 am a president anayankhula ndi director wa national intelligence amene ali ndani Mr. Binton Consalia. Nthawi imene Binton Consalia tayena ake athupi choncho amawapanga asaini zinthu zina zake ku Blantyre. Okay, 10 am a president anayankhula ndi advisor awo pa nkhani za charity adani Bill Gama kukambirana za message ya Easter ija. Okay, zimene zonse anali ma phone calls, then kunali ma appointments anthu amene kukumana ndi bingu. Okay, 10 am Madam Patricia Kaliati anapita kumene kunthawi imene anali ndani Minister wa Information and Civic Education anakumana ndi president kumaliza meeting yawo. 10:30 am aliyense amampasa 30 minutes 10:30 am kunabwera Mrs. Margaret Roka Mauwa, Deputy Minister wa Agriculture anakumana ndi president kumaliza. 11 am ndi pamene zinthu zinachitika. Kunabwera Mrs. Agnes Penmulungu, nthawi imene anali MP wa ku Lilongwe City Southeast anakumana ndi president amakathokoza zina zaka thank you for my election akufunika chipatala chanjani zawo zije. 11 minutes in atakhala mmene muja 11 minutes mmene amakumana ndi Penmulungu moja asanalowe manotsa Penmulungu aja amawasecha Penmulungu anasechedwaso atalowa ngati muja anayamba kuyankhula ndi bingu yawo ija umaziwa. A president anapanga collapse, anagwa. Anakugwa kake anangoti a president aja mutu wawo anaponya kumbuyo, masowa ndi kusegula ndi kusiya kuyankha. Okay, apene mulungu aja ndikukuwa ndithandizeni a president sakutani a president sakundiyankha. Nde kunaliye bwana ena ake ADC amene amati AD camp fana amakhala pambali pa president. Nthawi ine anali Major Cyprian Kondolo anathamangira kumene kujako ndikaona kuti zinthu sizili bo. Akondowe anayitana Dr. Namarika ndiyena kuti tazaone na president zinthu sizili bo. Okay, imene yoyo panali pa 5 April 2012 11 am. Okay, pampando anayika pachani anakokera ku office kwawo wa president ndikuwa masula mapatani ndikuwayika pa carpet. 11 patangotha pang'ono Dr. Namarika ndikufika pamene pachi anapanga check mtima kuti kugundabe ndikupanga check blood pressure ya president andi ndikuita na ambulance. 11:30 am a president anathamangisidwa kuchani kuchipatala koma pamene popo ndikuti inali around 11:20 koma chimene chinachitika ndi chakuti a Dr. Namarika katundu bingu anagula katundu ku Germany amene wachipatala komanso paliponse pamene amayenda a Dr. Namarika amene akuyenda ndi katundu amene kunapezeka kuti katundu amuyiwala ku nyumba kwawo. Ne akuita na ambulance Dr. Namarika anathamangira kukatenga katundu uja ku nyumba kwawo, then kuita na ambulance tiyeni tizivaya kuti ku Kamuzu Central Hospital mu ambulance. Then panali zinthu zinalaka zodabwitsa zimene zinayamba kuchitika. Number 1 katundu wa personal physician uja wayiwalida ku nyumba. Number 2 a president aja atafika nawo pachani pa first floor ya State House amakuwa he was gasping and groaning. Kumene koko kunali kutani kumalizika according to assessment ya inewe amayenera kuwapanga procedure ina yake intubation, kuwapanga intubate koma a presidential physician na Dr. Namarika sa anakanika kupanga procedure chifukwa choti mawiki osati zisanachitika zimene anachita ngozi kaya kuti ndenkono amalephera kuyusa ndikuti apange intubate president anakanika mu ambulance. Okay,
chinaso chodabwitsa ndichoti anayimba mafoni kuyimbira ku Kamuzu Central Hospital kuti president akubwera kumene kukonza ni malo, koma tsoka ilo mafoni osagwira. Ndikuti umaziwa za ma department ako chipatala zija zoti zinthu zinake zidawonongeka kale ndi mafana aja anangofaya, anafikira kuchani ku casualty ward konzani malo. Atafika ku chipatala anakonza chani, anayamba kupanga CPR. Okay, anafika ku chipatala anayamba kupanga CPR, anafika ku casualty ward ku intensive care department, kupita kumene kuchako akuchipatala ku intensive care kucha akuti mankhwala ena kufunikira kunalibeso kumene kuchako, ndikuti wina kuthamanga kukafunafuna zinthu zimene zichaso. Ndi anayeza using Glasgow Coma Scale. Glasgow Coma Scale imaona kuti kodi munthu uyu ali moyo. Anapezeka kuti out of 15 a president anatenga mapoints 3 wokha, chimene chikusonyeza kuti munthu uyu akuvaya. Number 1, maso angosegura. Number 2, sakuyankha komanso sakupanga respond ku zinthu zimene akupanga ma doctors all motor response. Ndikuti munthu yoyo kwa ena amanena kuti munthu uyu akupita. Okay, then kunali ECG monitor. ECG monitor ndi chida chimaonesa mtima ma video moja pamakati mabazi tanake inali flat. Okay, inali flat kuonesa kuti munthu wamalizika. Auti pa ECG monitor pamaonesa chani pamaonesa kanthu akamapanga chani CPR kuwagunda umaziwa ya kuchipatala ichi. Then atabwera kumene kujako kuti munthu uyu palibe za moyo, koma Dr. Namarika ananena kuti iyayi pitirizani kumudzusa munthu, resuscitation zichitike. Ndi anthu kunachitika kufuna kuwadzusa Bingu kwa nthawi yayitali osatheka, mpaka munthu anachoka nthiti. Ndi anambowolaso pachani pa mtima apa kuyikapo ma chest drains kaya nchiti kuchoka kuyikapo ma chest drains ma hours akufunabe kupanga chani, kupanga resuscitate munthu. Okay, then kunabwera Dr. Wesley Sangala amene anali senior anesthetist. Anafika ku chipatala kuja ndikuwapanga kuzafuna kuona kuti kodi chikuchitika ndi chani. Anapanga conclude ya Sangala kuti a president amwalira, ndikunena kuti siyani zofuna kuwazusasa, munthu akamwalira basi wamwalira. Okay, thupi la president analisunthira ku side room. Okay, thupi la president analisunthira ku side room, koma nthawi inali bwanji pamene popo 1:50 almost 2 p.m. munthu wamwalira 10 minutes past 11 munthu wamwalira, mpaka na 2 p.m. anali akulimba nabe ndi kuchani kumudzusa munthu mtembo mpaka na kuchola nthiti. Inu kuti munthu ukachoke nthiti ndiye kuti umalandira force yayikulu bwanji. Munthu amene ananena kuti pitirizani kufuna kuwadzusa anali Dr. Namarika. Okay, thupi la Bingu analipitisa ku karumu kenake kapambali. Then kumene koko anthu anayamba kubwera kuzaona first lady mwana wawo, kunabwera busa Father Tera. Anabwera pamene pachapa kupanga zawo za chikatolika zonena kuti basi munthu yowatani watha. Nthawi imene yoyo thupi la president linali litazizira. Maziwa munthu ukamwalira kumene umakhalabe ukutenda mimbamo muli hit yoopsa kwambiri, koma kuti nthawi imeneyo thupi la Bingu linali litatani litazizira. Okay, then madzulo mabig aku DPP anayamba ma discussions. Ndi panopa ukuku ndi zina ukuku mwina itakhaso video ina, koma ndingowonjezerako kungowonjeza pamwamba pa video imene.
Koma ndisanapitirire, let's recap. Abingu anali ndi BP. Abingu anali ndi matenda a sugar. Mwamva? Abingu nthawi imene anali under pressure atapasidwa atimetamu kukuchitika mademo chani dziko silinali bwino. Ndalama kunalibe, madonors anali atakwiya nawo, zinthu zambiri zinali zitasokonekera. Mwamva? Ndineneso apapa kunena kuti nthawi imene zimene zimachitika izizi, Abingu kuma account kwawo kunali zindalama mbwe. Akuti anali ndi account ku Isle of Man ku England, anali ndi account ku Australia. Ndalama zoti za nkhani ndi zimene manena zicho zoti anthu ambiri ku Africa malo mokonza ma systems amakonza mthumba mwawo. Ndi nthawi imeneyo chimansion chinali chili ku ndata, nthawi imene zindalama zinali ku account. Koma taona munthu wamwalira, munthu wamenya walandira cardiac arrest. Doctor zinthu wayiwala kuti phone yakuchipatala siyigwira, pafika kuchipatala ati mankhwala zili. And then pamene popo saga inali ikuyamba kumene. Amva? Mazulo ake kunabwera senior government officials. Kunali Peter Mutharika, amene anali ngono wawo wa president. Ngono wawo. Zina la Peter Mutharika lisunge. Okay? Kunali Agudo Gondo, amene nawo sopanopa anamwalira. Then kunaliso a chief secretary. Osewa anawuzidwa za kumwalira kwa ndani kwa president. Okay? Anayamba kukambirana za post-mortem. Muerto mu Spanish or mu Latin akati muerto ngeti munthu wamwalira. Post-mortem ndikuti izozo za after munthu wamwalira. Okay? Ndikuti pamene pajava akulu a DPP including Peter Mutharika amaziwa zoti mkulu wawo watani wamwalira. Okay. Koma ni chifukwa chani sanauluse nthawi imene akuti ndikuti kunja kwa chipatala cha Queens umaziwa ya malipota ija anali akumva nkhani anthu athamangira kumene kujaku chani zinthu zayamba kuveka ndikuti mwina madokta ena ali ndi masources tamalipota azili chani. Komano osaulusa bwanji kuti a president amwalira. Mwafa? 7 PM ndikupezeka kuti kwabwera air ambulance kuchokera kuchani ku South Africa. Aitana ambulance ndi madokta ndi manesa aku South Africa. Anthu aja anawuza kuti Abingu adakali moyo. Wamva? Anthu aja akubwera amaona kuti azatenge munthu wa moyo. Atabwera madokta aja anapita ku Queens kamuzu center ndikapeza kuti munthu wamwalira. Akuti zinthu chikuchitika ndi chani? Chikuchitika ndi chani chifukwa choti munthu wamwalira ndeti timpitise ku Jona zikatana. Ndiko nali kukangana mpaka anachita kupanga approve kunyamula thupi la Abingu kupita ku South Africa. Ndi president wa South Africa through a minister hao. Okay? Kuti zinyamuka ma air ambulance aja kuyamba kukana kuuluka kuti ifeyo nthawi yathu yatithera. Kunali scandal ku airport. Ndikuti nthawi imeneyo awathamangisako anthu onse kuti anthu asaziwe zoti kukuchitika chani. Ndikuti dziko nthawi imeneyo silikuziwa. Amva? Dziko silikuziwa. 2:30 AM ndi pamene Abingu amafika ku Pretoria. Okay? Koma zinazo ndi video ina ndi nkhani ina. Thupi la president inafika ku South Africa pa 6 April 2012 2:30 AM. Okay? Air ambulance inapita ku Waterkloof Air Force Base ku Pretoria and anapita nayo ku one military hospital kumene koko akapanga confirm imfa. Koma amaziwa kale zoti munthu wamwalira. Thupi lawo analipitisa ku Forensic Pathology Services mortuary ku Stephen Biko Academic Hospital. Then pamene pajapa ndi pa 6 April
6 April analipanga embamu pa 8 April Sunday kunali ndani kodi Professor George Luwomba Malawian pathologist amene anasankha ndi akubanja anapita ku South Africa kumene koko anafika pa 9 April anapanga postmortem anapanga indicate kuti chani nde Dennis Mahata kuzimfa popo ma findings anapanga indicate cardiac arrhythmia leading to cardiac arrest. Munthu wakubanja amene anasankha anapeza kuti Bingu anamwalira ndi cardiac arrest. Thupi la Bingu nthawi imene yoyo pa 11 April linali litayamba kuwola. Thupi la Bingu nthawi imene yoyo anali atapanga chani atachola nthiti. Thupi la Bingu nthawi imene yoyo pa chest apa imene amati sternum inali itapanga fracture. Imayidziwa sternum uku kuli nthiti pakati pa pamayenda fupa imene ndi sternum imene ichayena panga fracture amaomawo chifukwa chokakamiza chani CPR chokakamiza resuscitation kuchola nthiti ndi kuchola pachifuwa kufuna kuzusa thupi lokufa kale. Madokta ayesere amaoma wa DPP ndiye na ake kumene kumanena kuti pitirizani zimenezo kungofuna chani kuphimba amaoma ukaya zinali amapangiradi zimenezi. Embalming inachitika 11 April ndikulitumiza thupi lija pa 14 April ku Malawi. Thupi inafikira ku Kamuzu Central anapitisa ku State House and you know the rest. Komano ma commission zonsezi zili mu commission of inquiry imene anachita jaji ndi madolo anafunsa anthu onse ndipo kumene zinaululika zinthu zambirimbiri zoti anthu a DPP anakwiya ndi zoti chani Joyce Banda atani atenge ulamuliro amati iyayi amene ajawa chifukwa choti anapanga chipani chawo sangapange chani sangatenge upresident amafuna Joyce upresident utengedwe ndi asilikali. Zimenezozo ananena ndi apita Mutharika ndi andani ndi Agudo Ogondo kufunsa anthu aku ame kuti iniyo kodi simungatenge ulamuliro wa dziko umene uli mlandu wovuta kwambiri sindikudziwa zoti chifukwa chani anthu sina sanamangire mamba. Then mwayi Attorney General ndi apolisi nthawi imene ananena kuti ife timvera za malamulo koma ukanakhala anthu ena akaphuma ukanachitika zinthu zoopsa chifukwa choti anthu amaomo wa DPP samafuna kuti ndani Joyce Banda atenge upresident nthawi imene ndi zimene zinachitika. Ndi kwa anthu amene amaona ngati kuti Bingu anamupha kaya chani ngati munthu ina kanamupha anampasa mankhwala atu oyambisa chani oyambisa cardiac arrest. Koma musayiwale kuti munthu amene amakonda kufa ndi heart attack ni munthu otali stressed, ni munthu otali ndi BP, ni munthu oti ali ndi matenda amene anali nawo Bingu. Ndi kwa ineyo Bingu anamwalira chifukwa cha mtima ndi high blood pressure. Ndi izi zizomanena kati orange juice zitayena komanso chofunikira ku take home apapa ndiyoti anthu mapresident ako Malawi ko malida athu amakhala busy ndi kuzikundikira ndalama ayiwala zoti ma services ma key services ndofunika. Ndinaposita pa ka video kenaka pa Facebook ndi amawu anandibifa kuti ife tili ku Malawi konkuno koma tikudya ndalama ungati uze chani kamfana kenaka ndala yake ndikolemera koma ndikuuza na Malawi kuti inuyo ngati president anatenga 20 minutes asanafike ku chipatala ngati president amasowa mankhwala ku ICU ngati president amakanika kulumikiza ndi akuluakulu ku chipatala inuyo nanga chimodzimodzi kutapezeka kuti kudeni kwanu kwayamba moto afire sitapezeka kuti kudeni kwanu kwabwera mbala apolisi
kuli mankhwala ofunikira mudzipatala mwathu mbiri, kuli masukulu oyipa kwambiri, anthu akuphunzira panja, ana sakuphunzira bwino. Koma mukayang'ana mapresident, mukayang'ana ozungulira mapresident, abingu omwewa akuti akulowa mboma zimene anapanga declare chuma chimene ananena okha kuti ali nacho. Munthu anali ndi 120 million, kutuluka mboma anali ndi chani 60 billion. Zindalama mpwe kuchani kunja ku England, nyumba ku Australia uku. Komano dziko ndi kumangotani, kumangosambozika. Nilemo ziwe zoti osamapanga chibwana ndi ma essential services. Ku criminal law kuli theory ina kama tichani broken window theory. Mukasiya kanthu kakang'ono kamakula kamene kajaga kamasanduka vuto lalikulu. Ndiko malaiko kufunika ma essential services kuwakhonza ndithu azikhala available. Kodi ndi chifukwa chani mumafuna mmange chimansion? Ndi chifukwa chani mumafuna muzikundikire ndalama kena ku munthu kumwalira ndi kukanikanso kupeza chani chithandizo chofunika critical care? Hata atakija anthu amatha kuchira utakhala kuti mutima mitsimene dachitika critical care yapezeka, munthu umatha kutani kukhala ndi moyo. Koma ayi ndithu ndi zimenezonso. Bwana Mahata zoti muzinena kuti Bingu anamwalira kaya ndi chani ngati kuli akubanja iyayi. Anthu amene analakwitsa pa imfa ya Bingu ndi madokta yake ndi a DPP. Anthu ngati achinapita muthalika choti amavutika kukambirana za president. Munthu mkulu wako wamwalira, mkulu wako ndikumakhala bize zomakambirana zoti uyu asalowe. Ineyo munthu wakubanja atamwalira zonse zija zimakhala important. Mukayike maliro okena kuzinazo muzakambira. Koma ayi ndithu fazi ya DPP inali serious ndi mpando wa president. Anthu a DPP anali bize kuzikundikira zinthu, kuyiwala zoti mankhwala kuchipatala kulibe, kuyiwala zoti ma services atani anali ena yake okufoira. Ndimafuna ndipange video imene kuti ndipange chani, ndipange clarify kwa anthu amene amaona kuti Bingu kaya anamwalira chifukwa chophedwa. Iyayi, Bingu anafa chifukwa cha nthenda zimene anali nazo kale, zinaonjezereka ndi stress imene analandira from civil society nthawi imene dziko silinali bwino. Anyway, ndine moto mpaka ndimakonda kupanga tima video tambiri tangati imene liti. Mukaona page ya ine go pena pake mupanga like ndi kupanga subscribe kuti musasochere mawa lino chifukwa ndimakonda kuyankhulapo nkhani zambiri monga ngati zimenezi. Kwa amene akufuna kudziwa zambiri atha kupita ku kaona ndi ka link ya report imeneyi mu Dropbox ya ineyo. Mutha kuwerenga Commission of Inquiry report ya imfa ya Bingu Muthalika. Cheers. Bye. Revealing the black people's history and destiny and the need to fight for our lives as an African. Oh yes, yeah. Reggae. I don't know why did anamupha Bingu. Ayi. Anamupha ine titi kuti nkulu amene zinthu zimenezi akuzitenga kuti. Muli ndombo anaona anthu amene anaphedwa. Abaleka ukamba okha sipita anakambaso kuti anamphandula inji Joyce m'bale wake Bingu.